Bon, mi ta kere en general di e gabinete aktual lo mi ke mira un direkshon mas kla. Awor aki tin un programa di gobernashon ku por fin a yega, ku lo mester wòrdu tratá den parlamento pa asina ki nos tende di Prome Minister i e ministernan mes nan puntonan di prioridat, kon nan ta bai ehekutá e puntonan den e programa pa nos por monitoreá esaki tambe. Pero e puntonan di atenshon i p'esei mi a bisa hopi bia tambe ku señor Pisas i su gabinete tin trabounan difísil pa hasi i ta riba tur área, for di infrastruktura, bibienda, pero tambe un punto ku sigur sigur ta preokupá mi ta dos, enseñansa, kon nos ta bai subi enseñansa, kon nos ta bai sòru pa usa a lo ménos e ayudo ku Hulanda a ofresé kaba pa drecha nos skolnan, pa mehorá kalidat di enseñansa i akseso pa nos muchanan. Pero un otro ku mester wòrdu debatí, diskutí i disidí rápidamente, kon nos ta sòru pa salubridat públiko. Nos ta mira hopi enfoke i atenshon riba nos hospital ku awor aki aparentemente ta téknikamente bankarota, ku ta un preokupashon hopi grandi, pero banda di esei tambe tin indikashonnan ku e seguro di bisa seguro médiko, seguro básiko ku nos tin no ta yega pa kumpli ku bo bisa e demanda di nos hendenan pa haña tratamentu etcetera pa e próksimo añanan, pa no papia mes di nos fondonan sosial ku ainda no ta stabil. E parti di salú, parti di enseñansa sigur ta dos tema hopi hopi prioridat, pasobra nos ke un ekonomia, pero den tur pais nos a mira esaki tambe, estudionan den Karibe, asina pa ECLAC entre otro, ku ekonomia no ta empresa ku trabou so. Ekonomia ta wòrdu sostené pa medio di hende salú i hendenan ku ta wòrdu eduká. I pues riba e dos temanan ei lo mi ke tende amiga muchu mas prioridat di parti di gobièrnu i naturalmente nos t'ei pa sostené kaminda nos por, pasobra huntu nos ta hiba nos pais dilanti.